Tiprasa dofani bagai samung tangnai rokno ha ganagino sabole hamjaya tong jotono hamjago joto tiprasa lukurokno tini sakni manthai sokthai rokno nanani bagai hini samung khainani hayakeba jobarok hingkai jotono tini hamjagino joban nokhalayo haikeno khorokja tiprasa Delhi hakotoro himui tiprasa rokni manthai sokthai rokno sanani bagino tini haganangino berai lai thangjak lai bumarokni harokno golawo dawi tini haktor diliwo thangi tiprasarokni manthai soktaino sanani hinino himi thangna naimani 5 July ni salmarini jorawo akok tumarokno khanaoino kami amchaini chakra khorokcha debate mura singno tini nukhungchugya phano tini o khorokcha chakra sakni lai buma rokno taiwaisa kifilise nanani hingkai je chukmani yakni yapai riyafari ri hormani mangpli kasawi phaika debate mura singno sini kami kakak Krishna ini oke pasok kan jowo habai jadi cerita ini mau pasok aja anti ini mau kalau tak sebut ini baik nanti saya mau pasok aja coba membagi lagi mana habai hambat mah dari komunitas nam ini istilah kita misalnya orang bagai mana pelai ke hambai te pai play amaro desi noro pomaro moro sopai bejar to nomor mo tong salaga sing Delhi thangmani noro jotto khana khana jotto noro suri lagi jotto no hamare kheli desi hambai Shiburung no cibri mataini hamari bai kaham kerengki tidul jagai tongma bagai tini kharchi eba cibri mataini o kathar shalo chengkha kupul bai khulum lai jao dishulja TTAADC hafangni bakhaktai jot to khajani lukurokno kharchi eba chibri mataini hamjakma te khaka ham yaphang chini mataini hamari chingman mang tongthong